Hello，大家好，我是小帅哥，今天我来玩龙马。敌军还有5秒到达战场，请做好准备。全军出击！彼らは不思議に思うだろう。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれている？全ての傷を癒すことはできん。美しきものを滅ぼす定め。死を貫くこといかずせよ。手に刀を握るしかない。 An enemy has been defeated. 誰であれ触れられたくない過去がある。私の刀に別の人間の名が刻まれている。死を貫くこといかずせよ私。前に進むのみ。刀を握る資格などない。Enemy onslaught. An ally has been defeated.
気を極めたり。An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Shut down. Double kill. Aced. 发起进攻。先来了。私に退路はない。Your team has destroyed a tower. Ultimate. 别太冲！ Onslaught. You have defeated an enemy. Win. 好，今天的影片到这边结束。如果喜欢的话，记得点一下订阅，还有喜欢哦。大家拜拜。